Adieu au jardin. Aurais-je donc passé sans vous laisser de traces? Après-midi profond et calme du printemps. Oh, la paume à la joue, accoudée aux terrasses. J'ai si souvent fermé mes yeux là de beau temps. Dans ma pensée, abstruse et mes songes de marbre, j'ai tressailli parfois atteinte jusqu'aux os. Les jours qu'interrompant le silence des arbres, se gonflait tout à coup la voix de vos oiseaux. Je mêlais ma jeunesse, la douceur des choses, quand le vent frissonnait dans les lilas voisins, et qu'au soleil, ainsi que d'étranges raisins, vos marronniers fleuris portaient des grappes roses. Leurs feuilles aux longs doigts qui s'étalent à plat, flottaient sur l'air mouvant au rythme des berceuses, un bourdon lourd au corps de pierres précieuses. Mettait dans l'ombre verte une goutte d'éclat. Ah, terrasse, jardin d'avril et de paresse, ne resterait-il rien de moi parmi le vent? Que deviendront mes pas et mon rêve émouvant? Et ma tendresse, et ma tendresse, et ma tendresse.